dan tin tuin. Neokhat, upa education group na themcha khat sei le khat a poimo dan. Ai khat mi hak tu khat chun, pem cha hile, tuni ho tabang ho hi athum dan, sei le, sin tai ma la thei chu. Ajo teng le, khat thum dan pa chu, sei Lucin, sei chu. Ai ho ni het thei lou ko chu, sei Lucin a hi, alhang pa sei Lucin a, tu ba tabang um kit ai chu. Khat le khat le bol chu ta, tam tam bol chu kinop tu va la bol va. Teng le chun khi u pa chu alanga langa sim tu ai chu pasal ten 40,000 pu ta, numei ten 40,000 pu ta. Thum na tin o na lang langa e. Tin ai pa a bol ai chu. Ajo teng le khupa kisin hung kipat ma le, akin hung kipat ma le chu ala tu va bol ke va ban pa chu ye chu. Chu kihung start ye chu. Ya chu khat ta. Ani na pa chu, a stage ni na pa chu ni sui kiti. Masang lai ti pi bol ve. Kilusin, ilusin pa pa duwa. Ilusin hung kichai chai ahile. Kum jang khat a pasal pa na tong a chia. Suman kikhol a jo te le hung kina. A pa le ting le, ni sui pa pa ke. Tu lai khang a tu ke ta tu. Khang kikhel pa na. Ilusin to ni sui chu maka khat na khupa noi a bol pei chu ya chu. Thei chu hung kidong masa pa chu ilusin hin tina jo ting le. Tha khat na stage khat na hung ti lou na nga ka kiret tu ba hung ko nei tina. Kiret tu ba jo ting la chai na pe na pi hai. Sei de ni sui pa sei ko ko pa sei. Chu. A chi da nei tu la khang a. An la. Neokhat khidu sui hilou, eiho in neo na eihon, i het thei ding neokhat sei le han. Tulai khang chu kum khat lang pi chu pasal ga che a, na ga toh ngai lou chu, aji kilou na ding a na. Ipi jeh le a numei nu hausa lou ai chu. Alhang pi a. Na tong ngan hi tau chu. A chu. Maka khat na bol pa chu si lang, a rap te hon lang chun pi hai tulai khang a gang thei pen a bol lou chu phai te. Khat in sei pen ka tin lang chu va chun. Zohar HaKadosh dungjuia chu, Zohar HaKadosh dungjuia chu, tabat na kidusin pa na bol dia te chu. Seta tabat pa Jesu Indian lin tau me te chu, ang kini lo ma, Ben Einstein, sana ja sanga, ipi hai, silver ja dia te chu, na khalak ta ti le. Khalak chu, akji polung lo ding. Nal jal di ti nai chu. Ahinla, min hak Yerushalmi dungjuia chu sana ja angsit na um lou. Ben Einstein sot dungjuia, dai kabla dungjuia, ipi bola, kesef ngai te hai. Kesef nu ti ngai le, a otu pa kal to chu, khaf ya, samai ya, pe kal to ai chu. Zahav hi ting le zain, he, bet kisu ai chu. Ya chu nu pa kichen na chu kal to ngai te, te pa ngai hop, sat dungjuia chi, ya chu Yalkut Yosef dungjuia. Alo teng Rav Ovadia Yosef dungjuia kiti a chu. Asot lang pa khasas kinei loi chu. Asot dungjuia chu pe hai. Zahav chu hoi che chu. Sana le bol nung le bol thei chu, i khut pa hoi che chu. Ahinla, dia um e ti nai chu. Ta chu ipi ti tam cha hile. Tabat ni suin pa chu ahet u ti ta chu. Siman khaf vav, khaf zain nai chu. Even Ha'ezer khaf zain na. Maran in sei chu, Harei at mekudeshet li betabat zu kedat Moshe veYisrael ti ding a jo le, a ring pa bu lut pi dia ti chu. Ta chu, a question chu. A ring chu heng lut ta ni chu sei man ta hi le, thei mil ta le pi ti tu tem. Ai chu Torah mi lo sin het lo ai chu. Het man lo ka, a na va he chu mo het lut ni um kha thei chu. Ahin sa chu biang ta hi le, chiba kinil na um a. Eo, Sephardi ki he ki ham pat na sei chu. Rav Ovadia Yosef sitat dungjuia, a ring na la doh ding, a nosa pa na thah sin na nung bu pi kit dia sei. Rav Ovadia Yosef dungjuia chu ring thah na toh dei ta, pasu lai ta, thah mo toh dei ta chu. Sana hi la pin lo dei ta, mo ka me thei ta chu. I sei nom pau chu biang ta le, thil kibol jouse chu, a future a nupa teni, ama khupa hon a von to pe ne de la, hoi pe ne de nga kibol dei. Hiche va in je nu chu khan khan ting le. Hithei tama han lang Seder Erusin a hin, ho chu star pa chu, jit thei ji le, ka hoiya, hoiya, ei chu. Ibola ka sei hai chu bong hoi gel kho ji va na, khamtang hoi gel kho ji va chu. A star pa chu jit na kihou min hak dungjuia ta hap ba be thei chu. Ai la chu a bong khal khal ka min pha ngai lou pi chu ya chu. 3000 an pi ta ngai chu. Halakha dungjuia chu. Pasal khat in Torah chu, numei khat chu kichenpi ahile, Mohar Betula pa pi ding ti chu, Mohar chu ipi ham tile aman. Torah puna aman numei chu. Rav in ahen tu sim kong a Rav pan, Mohar na la, ka la ve ka ti kihon. Wow. Davar to lo, mohar na la, na thil hoi he te, kihon te, mun no Israel kong lo ka nga o he te. Chu ho ta bang chu chepi te chu. Man, ahinla, langkhat langa chu. Man iti vanga chu. Khat le khat chun, keiho houpi te 4000, hoilai, hoilai, na kila to. Ahile lhung ding te 3000, hoilai na kila, minhang, hoilai um a na la. Minhang um lou ho peidoh kiphut ding chu. Ahinla mohar te thu la pa chu, aum ta ahile. Alhang pen chu kila talou pi chu chilanga Israel a. Thupi talou pi chu, chua chu kihousa ding ipi ding um hilou chu. Ahinla, bong sagi, bong get ho, sil sagi, sil get ho ha sei sanga chu mohar chu Torah a pasuk um e, a chu pansa thei chu. Hiva kona chu, a pasuk a kona chu keiho minhak dungjui a ti, a china dungjui in ka khin tauve ti thei chu. Um thei chu. Ahinla, bol ding ta jong le hen chi star kit, Erusin pa chu bol ding ta jong le hen. Mi kitah lou kana lou, bol a bol e. Example khat na. Keiho studio na, um na ba kit, oi, khu ija nam khat na, tum, um te jing a tu in cha ding chu. Khatuna um ta, khatuna hung um ding ta, Baruch Hashem, ahivanga, khatuna ma le, example khat na, a ke ke ai po dia ti, khatuna kichai teng le khat pen pen jam, party khat, a pasal te lang numei te lang khat, sikiang pang ta lo, um thei chu. Ne thei ma, khatuna hung kichai, imacha pang ta lo. Chondan nei te hi ji va te pi kibol lai chu va chu dei um pa chu i u sit ting le. Tua bol bol ka ti nai lou chu. Ai ta bang um e ti nai chu. Kei vang chu chu le. Baruch Hashem, lha thum ma chu ka chai ta chu. Khupa vi kiddushin chu. Example. Tiu ta do hong a kiddushin, se de kiddushin pa ore ka bol te, ka bol te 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 chu chi. Ipi ji nai ka tu mu na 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 mai ta chu. Ei mi la ayang. I kita lou piu chu. Khat khat teng le a numei te leng na bon a po to. Khat khat teng le pasal te leng a bon a po to ma. Mihem chi kihei chu ke ken po to tang. Thum dan chu. 80,000 a lut ding a le pasal te 40,000, numei te 40,000. Bol ding chu. I bol a bol ding ka ti hai. Ka sei ho ta bang condition pa um lou ti hai chu. Ai chu. Party lang khat bou a bon a gep se na chi kiti su thei lou chu. Alang alang a, a chi ngai chu. 8000 lut ding le 40,000 na tu ding o. Ti be chu ngai chu. Ai chu ipi jeh ham tia le. Nupa hung kiteng kiteng jong chu ama sakhu hon chu chu nang a sim kit chu. Hiche na to a kona chu ipi ti tam ti le khatuna nia amu hon pa chu. Adih to lou teng le aban pa chu in chen na sim chu chu. Hichu chu ka sei pa chu, ya chu, thil poimo tah in tin ya chu cha minute 3 ham bep in ya kang chen sei ka ti han ja. Khazan hung uai bol a chu ta bang hung bol u hai. Ari chan pa tai sei ho i chu ei chu. Ya chu, ara pa hung sei chu ko ma. Keiho ko mang star, Erusin pa bol te te ta. Bol di ti pen te ni. Ajam hon e te chu. Angai poi ti pen pa lon hoi ta na hi ding dol in. Pa na lai te chu. Langkhat langa chu kiginmo to kai chu. Chu ta bang bol ding chu. Ahivanga chu ne'emanut pa umna ding ahi chu. Ji nei. Mi kitah lou tam mo ahi chu. Ei mi la jong. Khatuna ma le, a ke kai po ding ve. Khatuna hung chai pa na, khatuna kun chu na siki khat cha ka nei po ve. Thei lou ahi chu. Hiu ba pi u ngai chu. Ha chu. A chai na mo nong ko chu la khan cha minute 2 ham. Nei ta gam chanin sai ka tin hila. Masechet Berachot pi se be ma arma re. Khat in jia nei teng ala matzah motzi te chu. Matzah motzi ha. Ai chu pasuk mai chu. Matzah isha, matzah tov. Numei na mu ta, thil pha na mu te chu. Langkhat langa motzi ani ha isha mar me ma ve langkhat numei ka mun. Thi sang in ko e te. Numei ho hi. I het ding u chu. Leiset chunga pha pen nang hi. Ahoi pen nang hi chu. Ahinla, Gehinnom sanga kho jo ahi chu. Ko la ka sim ahi chu, avar kimo kipa jo ahi chu. Ko hile ji gilou nei chu. Gehinnom amu lou dia tile, as. Kiniam thim jo ahi chu. Ahivanga chu, ko hile ji gilou nei chu, Gehinnom amu lou dia kiti pa, ama phun lou hile athu jo ahile ti chu. Athu jou lou ho chu, Gehinnom amu thou thou dei chu. Ha chu. Langkhat langa sei dinga chu ipi ham tia ahile, langkhat a sei dinga chu. Gehinnom chu mi jouse kipel thou thou chu. Nom ben ta nan tzadik ki mana pel thei chu. Ha chu ginom pelna dinga chu exercise mai thei chu. Hia chu ipi ham tia le alhangpi a nunga kin chi langa makhalat nashim kati. Ahaptara pa. Numei ho natna. Ipi ham tia le numei chu ji nei kalsi chu anungsang chu pura dalha Amazon lang chu aju ka hile chu hoi pi nei chu. Ahivang chu theory chu. Hena. Theory hin tin, akingai sunga chun sei na ve te. Inkote chu thupi lou pi hung kiti na ve te. Ji nei lou ting le, ajipa joh chu. Ama phunga convert abol dei ta chu. Mi jouse kiso kei chu. Nom le han ta le han. Hiti a gun ta pen pa hung chu. Aji na convert tho tho. Ivang u ban pai phung kikhel thei lou chu. Khel thei hen lang hile, numei hon le khel gam joi sa. Hot nai sa ta tan jo le ngo la le ta chu, anom na kan sei chu. Ahinla tulai kha numei hon abol khat um kit ta le, ram tai le. Ama chu Gangte hi ajipa chu Haokip hi ahile. Hilhing Gangte Haokip ati thei thei. Aphung nong khel nom ta lou. Tulai ka boi a boi ta chu. Anumei nu chu Haokip hi ahile. Hilhing Haokip Gangte ati kit chu. Numei ho hi aphung kikhel thei ta lou Israel a boi a boi ta. Apasal ho chu la upai um lou hi kati. Le jin le ucha ucha hung kijot kit ding u. Akoi a ichu hilou. Chila chu ipi ham, nalu na kihet na, nalu thol ham ham mai thei chu. Ahinla chu toh nai seu chu. Anop nu ngai nge ni pa. Ava chu sei ham tile. Pasal in het ding a chu ipi ham tia hile. Hiche kasei louna pa chu, ma jong in, aji nei ding a, Rav Menachem in, khat ala pe chu, hadrakha, kin apao khu le pe chu. Shmaya, tu pe la in lang lei tu le chun, anai ati diam te. Ti hi te Rav, na hi te te chu. Iti leiset na, ana te het diam te chu. Ei le, tu pe a chun, na gu lai ta chu kivei le, ana dem ti le. Na hi ti ong tu pe a chu lai vei le. Ti chat chu hi te chu. Mihing jong. Pasal chu leiset na kisem hin, sablanut na nei ngai te chu. Na thu hah ngai. Phun lou hi la. Tha tha ki thu na thim na. Numei chu, na gu a kisem hin, thil neo sang, kap in thei ha te. Ka pasal doi, ilungpi sa ngai ate. Hichu alampi ti dai, ikisem i chira suna ba ti ate chu. Ya, chu chan chu in tin do le program pat pai du ta ta do reva sa ki tai ta ta su ngai ti vin. Program se kirek se ngai se do le na ti vin. Chan chu in nai sei do yo ju chu. Ikinu kilhung jala hu le na Pathen vaiboh pi ta. Amen. Mai sai.